Mlaliki 3. Kanthu kalikonse kali ndi nthawi yake, ndi chofuna chilichonse chapansi pa thambo chili ndi mphindi yake. Mphindi yakubadwa ndi mphindi yakumwalira, mphindi yakubyala ndi mphindi yakuzula zobyalazo, mphindi yakupha ndi mphindi yakuchiza, mphindi yakupasula ndi mphindi yakumanga, mphindi yakugwa misozi ndi mphindi yakuseka, mphindi yakulira ndi mphindi yakuvina, mphindi yakutaya miyala ndi mphindi yakukundika miyala, mphindi yakufungatirana ndi mphindi yakuleka kufungatirana, mphindi yakufunafuna ndi mphindi yakumwazika, mphindi yakusunga ndi mphindi yakutaya, mphindi yakung'amba ndi mphindi yakusoka, mphindi yakutonthola ndi mphindi yakulankhula, mphindi yakukonda ndi mphindi yakudana, mphindi ya nkhondo ndi mphindi ya mtendere. Wogwira ntchito aona phindu lanji mchonsausacho. Ndaona vuto limene Mulungu wapatsa ana anthu kuti avutidwe nalo. Chinthu chilichonse anachikongolesa pa mphindi yake, ndipo wayika zamuyaya m'mitima yawo, ndipo palibe munthu angalondetse ntchito Mulungu wazipanga chiyambire mpaka chitsiriziro. Ndidziwa kuti iwo alibe ubwino, koma kukondwa ndi kuchita zabwino pokhala ndi moyo, ndiponso kuti munthu yense adye namwe naone zabwino ntchito zake zonse, ndiwo mtulo wa Mulungu. Ndidziwa kuti zonse Mulungu azichita zidzakhala kufikira nthawi zonse. Sungaonjezepo kanthu ngakhale kuchotsapo. Mulungu nazichita kuti anthu akaope pamaso pake. Chomwe chinaoneka chili kuonekabe, ndi chomwe chidzaoneka chinachitidwa kale. Mulungu anasankhula zochitidwa kale. Ndiponso ndinaona kunja kuno malo akuweruza, komweko kuli zoyipa, ndi malo achilungamo, komweko kuli zoyipa. Ndinati mu mtima wanga, Mulungu adzaweruza wolungama ndi woyipa, pakuti pamenepo pali mphindi ya zofuna zonse ndi ntchito zonse. Ndinati mu mtima mwanga kuti izi zichitika ndi ana anthu, kuti Mulungu awayese ndi kuti akazindikire ene ake kuti ndiwo nyama zakuthengo. Pakuti chomwe chigwera ana anthu chigweranso nyamazo, ngakhale chiwagwera nchimodzimodzi. Monga winayo angofa momwemonso zinazo zifanso. Inde onsewo ali ndi mpweya umodzi, ndipo munthu sapambana nyama, pakuti zonse ndi chabe. Onse apita kumalo amodzi, onse achokera mfumbi ndi onse abweranso ku fumbi. Ndani adziwa mzimu wa ana anthu wokwera kumwamba, ndi mzimu wa nyama wotsikira kunsi dziko. Mmwemo ndinazindikira kuti kulibe kanthu kabwino kopambana aka, kuti munthu akakondwere ndi ntchito zake, pakuti gawo lake ndi limeneli. Pakuti ndani adzamfikisa kuona chomwe chidzachitidwa atafa iyeyo.